Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun no Primeiru-Ministru Kamboja diskute asuntu kooperasaun bilaterál no adezaun Timor-Leste ba ASEAN. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito dos Santos Freitas, sesta ne'e, hasoru malu Primeiru-Ministru Reinu Kamboja nian, hodi kumprimenta no ko'alia asuntu sira kooperasaun bilaterál entre nasaun rua no mós adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Vizita kortezia ne'e hala'o iha ámbitu vizita ofisiál dahuluk Ministru Bendito Freitas ba Kamboja, ne'ebé akompañadu husi Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Kamboja, Hermenegildo Cupa Lopes, Diretór Jerál ba Asuntu Bilaterál ba Ázia no Oseánia, Marcos da Costa. Ministru Bendito informa, Primeiru-Ministru Kamboja halo esforsu hotu no ko'alia ona ho Prezidente Repúblika Filipina atu fó apoiu ba Timor-Leste sai membru plenu ba ASEAN iha tinan 2025 ne'e iha Malázia. Ko'alia kona-ba asuntus kooperasaun bilaterál, primeiru, hanesan vizita de kortezia, atu kumprimenta Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Durante konversa ne'ebé ke ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hato'o katak Primeiru-Ministru halo esforsu hotu-hotu komunikasaun hosi Estadus membrus ASEAN sira seluk atu bele fó tulun ba Timor-Leste, liuliu kona-ba mós governu Filipinas, ne'ebé ke Primeiru-Ministru Hun Manet hosi Kamboja halo mós konversa ho Prezidente Filipina nian, Prezidente Marcos Junior, atu bele tulun Timor-Leste ba nia adezaun ba ASEAN. Iha reuniaun ho Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru ofisialmente konfirma ou reafirma katak Timor-Leste hetan garantia konfiansa husi Kamboja nian, liuhusi estrutura mekanizmu koordenasaun kooperasaun ASEAN nian, nune'e mós liuhusi mekanizmu kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Kamboja. Ida-ne'e maka asuntus importante ne'ebé ke ita hetan iha konversa ho Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Kamboja mós reafirma ofisialmente sira-nia prontidaun no konfiansa tomak ba Timor-Leste nia kandidatura atu sai membru ba dala 11 iha ASEAN liuhusi mekanizmu koordenasaun no kooperasaun bilaterál nasaun rua nian. Aleinde ne'e, Xefe Estadu José Ramos Horta mós hato'o ona konvite espesiál ba eis-Primeiru-Ministru no atuál Prezidente Senadu Kamboja nian, hodi simu medalla Orden Kolár husi Estadu Timor-Leste. Iha biban ne'e mós, Ministru Bendito Freitas entrega karta husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta nian ne'ebé espresa sentidu kondolénsia ba falesimentu Primeiru-Ministru Kamboja nia aman boot nian iha loron hirak liubá. Benvinda Ximenes, GMN.